Honda di bengke. Ndeh, agak-agak nak mah. Minyak, oh iyo, minyak rambuik. Ondeh, minyak rambuik lah abih pulo. Aha, aku ada ide. Ah, itu dia yang dicari-cari. Gak ada rotan, akar pun jadi. Gak ada minyak rambut, minyak goreng pun jadi. Ondeh sudah gagah. Kalau lah model iko ko, alah banyak nak gadih dakek ko. Lah mah. Eh, ban Honda lah bocor pulo. Baa caro lai, eh? Ban Honda lah bocor pulo. Ah, tu ah. Woi, Bang Haji. Oi, anak kecil. Oh, Pak Anggung. Yo. Lah jaleh abang sadang baraja balagu. Ang gaduah-gaduah bang, ang kajuik bang dari balakang. Kok indak ang tadi gua nga alah bang lipek-lipek lapan lah. Sabar, Bang, sabar, Bang. Santuy, santuy. Ah, duduaklah Abang di siko dulu, ah. Ah, Dang. Jan berang-berang, Abang. Urang pamberang tu capek tuo. Ah, tu. Kini Abang ikuti ajo, Adiak. Ikuti? Yo. Ah, ikuti ah tu. Ambiak napas dalam-dalam jo iduang. Buang lambek-lambek jo muncuang. Ambiak napas dalam-dalam jo iduang. Buang lambek-lambek jo muncuang. Ambiak napas dalam-dalam jo iduang. Buang lambek-lambek jo muncuang. Ah. Raso, eh. Lamak raso, Bang. Raso, ah. Raso diimpok buah karambia. Tong lu, tagak lu. Oi, bajunyo barasiah. Sarawa barasiah. Tapi tarompa yo. Tarompa Japang. Tapi ado nan aneh. Oh, nah yo. Suka, suka, suka. Ah, minyak rambuik pakai ko. Ah, lai tantu dia, Bang. Minyak rambuik nan den pakai ko, minyak rambuik maha. Ndak ado jua di siko do. Susah mancarinyo. Eh, abang pulo nan ang kicuah. Alah jaleh minyak rambuik ang tu, minyak goreng, ang kecek minyak rambuik maha. Susah mancarinyo. Ndak ado jua di siko do. Eh, dasar nak kapuyuak ang. Jadi paralu ang cari abang. Ah, giko, Bang. Ah. Rencana maminjam Honda Abang. Ah. Ka PJJS samo gebetan baru. Oh, pinjam Honda Abang. Iyo. Honda ang mah? Honda den bocor. Bocor bannyo? Yo. Oh, iyolah. Ah. Pakailah Honda Abang mah. Makasih ya, Bang. Ya. Honda e ma, Bang? Honda di bengke. Eh, Kama mancari Honda lai ko, eh? Pinjam Honda Bang Haji. Si Honda di awak. Hondanyo bocor, oh. Eh, kama lai ko, eh? Mancari Honda, eh. Ko ada lima, rupa-rupa warnanya, merah, hijau, kelabu, biru dan warna ungu. Meletus balon hijau, dor, dor. Tikus sangat kacau. Onde, salasai juo kayu. Lah banyak kayu den ko ah. Ko tingga baralek e mah. Kok mandang jawi lah cukuik kayu mah. Kok mandang cubadak jo pakai dagiang jawi ya. Ko lah cukuik mah. Ko lapeh korona ko patuik baralek e mah. Baralek, awak lapeh korona baralek. Kawin, kawin, mari kito bisuak kawin. Lapeh korona awak kawin, kawin, kawin. Kawin, lapeh korona kito kawin. Daru. Apo? Pinjam Honda. Apo Honda, Dang? Pinjam namun gebetan baru. Honda mano? Honda bocor. Tumbok lah. Pitih ndak ado doh. Ah, sinan nan diempak, ah. Yo, samo Bang Ajo tadi. Ha, tu? Kontak Honda lainyo je, tapi Hondanyo di bengkel rusak. Tu? Yo, pinjam Honda, Den. Pinjam Honda, Den, ndak ado, Den. Den isi saliter ko. Eh, den ado paralu lo iko, ah. Honda ado mah, pakai Honda tu, eh. Capek lah, pinjam Honda, ado paralu bana. Eh, ndak bisa lo Honda, den, paralu lo iko minyak, lah habis lo rumah. Beko di sini ko, den bali rokok iko, capek lah. Ndak doh. Capek lah. Nampak dah mah bengkayu, ah. Beko, beko ben tu ko. Tapi cek corona kan ka baralek lah, ah. Eh, ndak, capek lah, santai, oh. Eh, ndak doh. Ndak, bengkayu, ah, Honda. Daru. Lapeh corona, kito baralek. Daru. Apo ko? Nyo Honda. Eh, ndak doh. Capek lah. Indak. Capek lah, inyo lah manunggu sinan, ah. Eh, lah siap kayu, ah. Daru. Honda ado, ah. Honda bocor. Tumbok nye. Capek lah. Nang kuat, nang ka pulang, ya. Daru. Apo? Nyo Honda. Ndak doh. Oi. Apo ko? Nyo Honda. Ndak doh. Eh, ndak doh. Patang minyak Honda den, Honda den nang buek minyak nang isin deh. Nyo beko nanti pitih 50 ko. Ndak doh. Tidak, ndak doh, ah. Nah, nang Honda duduak sekarang mah. Oi, ndak doh. Oi. Ndak doh. Ka mano den ka minjam Honda lai ko? Honda Bang Haji di bengkel tu. Ndak doh ko payah tu manyalang Honda. Apo caro ka manamuan cewek gebetan ko? Ndak jadi den dapek cewek tu. Bang.